Wiycie, my Poloki, a tym tuplym i Ślōnzoki, mōmy jedyn srogi fejler. My durch i jednym ciyngiym wajōmy, jamrujymy, labiedzymy i blank niy poradzymy być rade i do ôstatka kōntyntne. A na isto je mocka zachōw, kere skazujōm, iże nōm sie tak richtig darzi i za kere godzi sie być wdziyncznym. Za co tak na isto przinŏleży sie ôd nos ôdwdziynka, chocia lecy kedy tego se niy wożymy. Sprōbuja to terozki wytuplikować i to dejcie pozōr, bo tuplowanie godoł niy byda. No toż za co przinŏleży sie naszo ôdwdziynka? Za takigo partnera, kery we kożdŏ noc zesmykŏ, ściōngŏ z nos sztepdeka, bo to na isto znaczy, iże je ôn ino ze cia, a niy ze żŏdnym inkszym. Za dziecka, kere miasto posprzōntać swoja izba, barzij majōm rade zazierać na telewizyjŏ, bo to tak prŏwdōm znaczy, iże ône sōm dōma, a niy na ulicy, kaj by sie im mogło cosik ôszkliwego przitrofić, abo mogliby sie ci do ôstatka scharzić. Za sztojery, za dŏwki, kere musisz, za podatki, kere musisz tyć, bulić, bo to na isto znaczy, iże mosz, chopie, jeszcze robota. Za niymożebny siorczysty krōm, kery musisz poskludzać, posprzōntać po gryfnym fajerze i gościnie, bo to tak prŏwdōm znaczy, iże byłeś w tyn czas pośrōd przocieli i richticznych kamratōw. Za twoje prziôbleczynie, w kere już zaś je na cia za knap, bo to na isto znaczy, iże mosz dość jodła i że sie, chopie, pasiesz. Za ciyń, wtory nōnko cie we robocie, bo to znaczy, iże przebywŏsz we sztralach latowego słōńca. Za srogi tepich, wtory musisz wyklupać, i za ôkna, wtore musisz umyć, bo to na isto znaczy, iże mosz, chopie, babo, dach nad gowōm. Za wszyjske jamrowania i nożyczki na naszo włodza, na nasz rząd, kere słyszysz naôbkoło, bo to znaczy na zicher, iże mōmy sam tukej u nos śleboda a wolność słowa. Za wszyjske te sztrasynlaterny, kere zawdy sōm tak daleko ôd placu, kaj zaparkowołeś swōj, chopie, auto, bo to na isto znaczy, iże poradzisz jeszcze i chodzić, i mosz strzodek lokomocyje. Za pierōnym sroge rechtōngi za elekstryka a ôgrzywanie, bo to znaczy ino tela, iże, chopie, mosz dōma ciepło. Za ta baba, wtoro za tobōm we kościele tak stopierōńsko falszuje, bo to znaczy na zicher, iże, czowieku, jeszcze słyszysz. Za tyn sztōł praniŏ do wybiglowaniŏ, baby, bo to wszyjsko znaczy, że ty i twoja familijŏ mocie sie w co ôblyc. Za bolōnczka cołkigo ôrganizmusu po procnym dnioszku pracy, bo to znaczy i na isto, iże poradzisz jeszcze, jeżeś w stanie jeszcze ciynżko bakać. Za weker, za tyn stary buksiok, kery cie kożdy dziyń ô rozwidnioku bestyjsko wyrywo ze śniku, bo to na zicher znaczy, iże, chopie, jeszcze żyjesz. No i możno jeszcze na ôstatku za te wszyjske aufrejgujōnce e-mailki we kōmputrze, wtore dostŏwŏsz, bo to, czowieku, znaczy, iże mosz przocieli i kamratōw i iże tela ludzi ô cia sztyjc myśli. Ojgyn z Pniokōw.